40 makahiki kēia o ka hoʻokumu ʻia ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kekahi o nā ʻōlelo kūhelu o ka mokuʻāina o Hawaiʻi. A ma loko o ia mau makahiki i ulu aʻe ai ka heluna kanaka e pūlama maoli ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka ʻōlelo makakoho o ko lākou nohona. Ma kēia pukana e kūkā ʻia ai ka holomua ʻana o ia mea e kapa ʻia nei he aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi a me nā ālaina i kupu aʻe ai mai loko mai o ia holomua. He wā kēia, ke au Hawaiʻi, ka makahiki o ka Hawaiʻi, ka mahina o ka Hawaiʻi, ʻo Hawaiʻi nō kēia, ke kulāiwi o ka Hawaiʻi, nā wā a pau, mai ka wā mua a i ka wā palena ʻole. I mea e hoʻomaopopo aku ai i ke ola a me ka ikaika o nā ʻano hana Hawaiʻi i hoʻolaha ʻia aku ai ka palapala kūkala ʻo Ke Au Hawaiʻi. He hoʻohanohano i ka holomua o nā mea Hawaiʻi i loko o nā makahiki he 30 i hala iho nei. You see, we are here today to do something that we ought to do every day, and that is to celebrate who we are. To celebrate the fact that despite all that has happened, we are here and these are our islands. My parents' generation was punished for speaking Hawaiian. My generation was never taught. And today we have these beautiful children all speaking their mother tongue. We have much to celebrate. Much. Thank you. Thank you all for joining us today. It really is an honor and privilege for me as governor of the state of Hawaii, on behalf of all of the people of Hawaii, to sign this proclamation uh, declaring uh, 2018 as the year of the Hawaiian, Ke Ao Hawaii, done here this day at Washington Place. Ua nani a maikaʻi ka ʻike ʻana i nā kānaka a pau e ʻākoakoa mai e hōʻike i ka mahalo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a i ka Hawaiʻi a ua ʻike mākou a hōʻike ʻia ma ʻaneʻi ma ke Kenekoa he makahiki Hawaiʻi nō ia. Hoʻohanohano ʻia akula kekahi mau lālā o ke aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi me ka mahalo pū i kā lākou hana no ka hoʻoikaika, hōʻoiaʻiʻo, a hoʻōla hou ʻana aku i ka ʻōlelo makamae o ka ʻāina ma o nā hanauna o nei wā a me kēlā e hiki mai ana. There are many kupuna that have stepped up to that plate and have been at the front lines with us in the classroom with the students, working with the family. Auntie Lolena couldn't have been a better example. Then we had two pioneers of our Olelo movement with Larry Kimura and the lessons that he's taught us. And he's been at those front lines from the beginning. And then Ipolani Wong, she was the first Punana Leo o Honolulu Kumu. And so she has come into the movement as a native speaker of Ni'ihau and has been the first to have a doctorate degree and to write her dissertation, Maka Olelo Hawaii. And the last two were graduates of the program that have gone through from the babies. They're Punana Leo graduates and they are immersion graduates. And they've taken steps on their own to contribute with their own talents. These young people did, did those decisions on their own. And they've left that as a trail for the younger Poki to follow. Uh, but the word for water, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, is wai. Everybody repeat after me, wai. Uh, ʻIke wau ʻo wau wale nō e kū ana ma laila, akā aia koʻu mau puka, he mau haneli pukana i puka mai ka papahana ma waho oʻu a ʻo he hoʻokahi wale wau e kū ana ma laila, akā aia lākou a pau me aʻu. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻōlelo o kaʻu ʻohana a me koʻu ʻohana. ʻAʻole paʻakikī kēlā no ka mea he ala i maʻa i ka hele ʻia. Akā, ka ʻike ʻana i nā maka hou, he mea nui kēlā. Nā maka kamaʻāina ʻole, ʻo ka manaʻo kēlā, ua ulu a nui ka papahana, a ʻoi aku ka nui o nā ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa. No laila, he lanakila nui, a mahalo i nā kūpuna, nā mānaleo i komo ma nā papa, a hana pū me mākou a mālama a hānai wale iā mākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mahalo i ko mākou mau mākua kekahi no ka mea, na lākou i hana pū me ia mau kūpuna, a laila i kanu i kēlā ʻanoʻano ma loko o mākou. He wā maikaʻi loa kēia no ka hoʻomaopopo a hoʻomaikaʻi ʻana aku i ka nui lanakila o ka Hawaiʻi. A ʻo ka hiki ke hoʻonaʻauao i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi o ia mau lanakila. E hoʻomalolo iki kākou a ke hoʻi mai, e nānā ʻia ka mōʻaukala a pono o ia mea he kumu kula ʻōlelo Hawaiʻi. Ua poho nā peʻa a ke holo akula nā waʻa a puni ka honua. E pae aku ana i nā ʻāina like ʻole e launa aku ai me nā kānaka like ʻole. No ka ʻimi aukahi ʻana aku i ia ala e mālama like ai kākou i kēia honua e aloha nui ʻia. I also love the way they take us, those people from Hawaii. E kau pū mai ma kēia holo kūpaianaha ʻana aku nō ma Hōkūleʻa Kiko Se O Mū. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o Ka Leo ʻŌiwi e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326 and online at oiwi.tv. Ma ka makahiki 1896, he ʻekolu makahiki ma hope mai o ka hoʻokahuli aupuni, i hoʻoholo ai ka Lepupalika o Hawaiʻi ʻo ka ʻōlelo Pelekania ke kahua aʻo o nā kula a pau ma Hawaiʻi. A ʻo ia nō paha kekahi loli nui loa i emi mai ai ka wali a mana o ka ʻōlelo a moʻomeheu o nei ʻāina. A mau nō ia hopena a hiki loa aku i nā 70. Ma ia wā i hōʻano hou ʻia ai ke kumukānāwai o ka mokuʻāina ʻo Hawaiʻi, a ma ia hōʻano hou ʻana i hoʻokūhelu ʻia ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kekahi o nā ʻōlelo kūhelu ʻelua o ka mokuʻāina. Ua hōʻoiaʻiʻo pū ʻia ka waiwai o ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana o ke keiki ma ka ʻike, moʻomeheu, a ʻōlelo Hawaiʻi ma nā kula aupuni a pau o Hawaiʻi. Mai nō ʻoukou a iti pū nō me ke aloha, aloha e i e. ʻAʻole nō i pau ma laila. Ma nā 80 nō i hoʻomaka akula nā mānaleo hope o ia wā me kekahi pūʻulu ʻōpio e alu like a ʻimi i ala e ola hou ai ka ʻōlelo makuahine ma ka hoʻonaʻauao ʻana i nā kamaliʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma ka makahiki 1986 i hoʻohuli ʻia ai ke kānāwai i pāpā i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula. A i kēia wā ʻānō, ua hiki ke hoʻonaʻauao ʻia ke keiki mai ka hiʻipēpē a hiki loa i ka papahana laeʻula ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua paʻa maila he home no ke koleke o ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani, ʻo Haleʻōlelo nō ia. No laila, ua ulu nui nā ʻohana ma ka papahana, nā keiki ma ka papahana, a ma muli o ka ulu nui, pono e loaʻa nā kumu hou aʻe. ʻAʻole lawa nā kumu. Ma ka ʻōlelo ʻo ʻEhu. He ʻoiaʻiʻo, nui loa nā hakahaka kumu e loaʻa nei i loko o nā kula, keu hoʻi nā kula kaiapuni. ʻO ka māhele kaiapuni, he keʻena kēlā i loko o ka DOE. Kēia manawa, ke ʻano ānehe nei nō kākou, ka heluna haumāna, a kokoke i ke 3 kaukani. He 23 kula kaiapuni kula e aʻo nei ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia manawa. Piha ka papahana ma ka hapanui o nā mokupuni koe ʻo Lānaʻi. ʻO lākou kahi mokupuni e koi nei i pono ai ke kula. ʻO wau ka luna o ka ʻaha kauleo i ka wā i ʻupu mai ai kēia hihia, a ua puka mai nō ka ʻaelike ma waena o mākou, ka DOE, a ka ʻaha kauleo, a me ke kula ma Lānaʻi, ke poʻokumu, ua ʻaelike ʻia no ka hemo ʻana o kekahi papahana kaiapuni ma laila. A i ia wā, ua hoʻohiki mai ʻelua kumu e hoʻi aku i no laila lāua. Ua hoʻohiki ʻelua kumu laikini ʻia. He mea nui ka laikini ma ka ʻākahi o ka hemo ʻana o ka papahana no ka mea, ʻaʻole mākou mamake e ʻano wailana ʻia kekahi kanaka laikini ʻole ʻia ʻakahi akahi i ke aʻo, ʻaʻole paʻa pono ʻia kona akamai ʻōlelo Hawaiʻi a nāna e wehe i ka papahana ma Lānaʻi. A no laila, Ma hope o ka holo o ka ke au o ka maʻi kēlā manawa, a ua ʻike kēlā mau kumu i ka hiki ʻole ma muli o ka ʻohana, a no laila ʻaʻole i hemo ka papahana kaiapuni ma muli o ka loaʻa ʻole o ke kumu. ʻAʻole naʻe i waiho ʻia kēia hihia ma ka ʻaoʻao. I ka holo ʻana o nā makahiki i noke ai kekahi ʻohana ma ka paio no kēia hoʻonaʻauao ʻia ʻana o kā lākou mau keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Lānaʻi. A mau nō ia paio ʻana a hiki loa aku i ka ʻaha hoʻokolokolo kiʻekiʻe o ka mokuʻāina o Hawaiʻi. Good morning, Chief Justice Recktenwald and members of the court. Morning. Reviving the Hawaiian language is essential to the preservation and perpetuation of the Hawaiian culture. This is what the framers of our Constitution recognized in 1978 when they added the Hawaiian Education Clause in Article 10, Section 4. This clause imposes a mandate on the state to provide a comprehensive Hawaiian education program that revives the Hawaiian language in the public schools. The state admitted that Article 10, Section 4 imposes a mandate, and the state further admitted that it's implemented the Hawaiian Language Immersion Program in light of this mandate on every island in this state except for the island of Lanai. The question before the court is whether the state can turn its back on the island of Lanai and defend itself by asserting that the plaintiff's school children, Kamele and Malie Clarabal, who are with us in the courtroom today, do not have a right to this education. Ma kēia hihia, e ʻimi ana ka ʻohana Clarabal e koi ʻia ka DOE e hoʻokō i ke kānāwai i pili i ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana o nā keiki o Hawaiʻi ma nā mea Hawaiʻi a pēlā pū ka ʻōlelo Hawaiʻi. The Constitution, Article 10, Section 4, doesn't require um, immersion programs specifically, it, and it, nothing is said in the constitutional history about but producing. It doesn't require anything specifically, does it? It doesn't require one day a week, or it doesn't require summer school classes. It uses the word Hawaiian education program, which your briefs describe as a spectrum. And my question to you, why isn't an immersion program part of that spectrum? It the state has determined that it is uh, on a policy basis. The legislature has, through 302H, um, said that immersion is to be adopted in, in public schools. So the state has determined on a policy level, it's not a constitutional requirement, but on a policy level, the state has determined that immersion is one means by which to fulfill, you know, a Hawaiian education program. We're grateful that the court was able to hear our case today. It's such an important case. And we really commend the Clarabal Ohana for what they're doing. And they're not just doing it for themselves, but they're doing it for the Lahui as well. It's all about reviving the Hawaiian language, which is an endangered language. Um, even though a lot has been done to try to bring it back, you know, there's a lot more that needs to be done. We're not out of the woods yet. No laila, he kuleana ko ka hale hoʻokolokolo e hoʻoholo he aha ka manaʻo o ka pili o kēia hana i kapa ʻia he kaiapuni Hawaiʻi hoʻonaʻauao ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No ka hoʻokō ʻana i kēia kumukānāwai e hoʻonaʻauao ʻia nā keiki o Hawaiʻi nei, Hawaiʻi a Hawaiʻi ʻole, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a ma ka moʻomeheu Hawaiʻi. I loko hoʻi o ka noʻonoʻo ʻana no ka mokupuni i loaʻa ʻole ai kekahi kula, a noʻonoʻo kākou i nā kula e kū nei, ʻaʻole lawa nā kumu. ʻO kekahi haʻina ikaika i puka kēia manawa, a he palapala aʻo kūikawā. No laila, he ʻano ala kēia e hoʻoulu ai i nā kumu ma ke kahua kula i loko o ke kaiāulu. Inā mākaukau lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole lākou hele i ke kula nui, hāʻawi ʻia kēia palapala aʻo kūikawā, kākoʻo ʻia ma ka ʻaoʻao aʻoaʻo, kākoʻo ʻia ke kālā e hele hele i ke kula nui a kākoʻo pū ke kula. Nui nā koho i nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole kaupalena ʻia. Aloha! Aia ʻo Keiki ma ʻaneʻi? ʻAʻole ʻo ia ma ka mokupuni i kōkua nō. ʻO ia ka mea i ka ʻike i hoʻōla hou ʻia i kēia lā. He leo paipai kēia i nā haumāna ma ke kaiapuni, ma nā kula kaiaʻōlelo e noʻonoʻo nei he aha kekahi hana e pā ai e hoʻoikaika, hoʻoulu ana i ka papahana, ʻo ke kumu kula nō ia. A no laila, ma ka wā e holo ai kēia a lohe ai hoʻi ka poʻe o Lānaʻi no kēia palapala aʻo kūikawā, e manaʻo ai paha lākou e hāpai i mau inoa moho no laila, no kēlā mokupuni. I koʻu manaʻo, ʻo nā keiki kaiapuni a me nā haumāna ma ke kulanui, nā ʻohana e noʻonoʻo nei e hoʻokomo i kā ke keiki ma loko o ka papahana, e noʻonoʻo pū kākou, aia ka haʻina iā kākou, komo i ka hana. E komo. E komo mai e Paikea. Mm, aloha. A ʻoiai ʻo ka pahuhopu nui ʻo ia ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole ʻo ka hale me ke kula wale nō kahi e ʻimi ʻia nei ka hoʻohana ʻia ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aia hoʻi mai e kūkā ʻia ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā ʻano pōʻaiapili aupuni. He aha ia mea ʻo ka hoʻokele waʻa a no ke aha i koʻikoʻi ai ia hana no ka hoʻoulu ʻana i nā alakaʻi o ka hanauna hou? E nānā mai nō iā Nā Peʻa o Hōkūleʻa ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kānela kikohoʻe helu 36. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ka hoʻoulu kūpono ʻia. A ua hoʻomaka ko ʻAko leo hoʻomākaukau ʻia ma ka Pūnana Leo nō. He Hawaiʻi au, ʻimi au i ka naʻauao. Pololei kēlā? ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Ma o nā waihona ʻike kānāwai a palapala aupuni e ʻike ai kānaka i ke ola maoli o ka ʻōlelo Hawaiʻi i ka hoʻohana ʻia e nā kānaka a pau ma nā pōʻaiapili a pau o ka nohona, mai ka wā o nā mikioneli a hiki loa i ke kenekulia 20. I loko o nā makahiki i hala iho nei i paʻu nui ai kānaka e hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā keʻena aupuni o Hawaiʻi nei. Will the Senate please come to order, Madam Clerk? Please call the roll. We have raised the bar in the Hawaii State Senate. What a beautiful day. He ola ka ʻōlelo Hawaii. We continue to push the envelope. And, you know, it's not just because we have Native Hawaiian senators in the Senate. It helps. But I would say at the same time, my colleagues that represent a broad range of ethnic backgrounds all realize how special Olelo Hawaii is, how special our Hawaiian culture is, and they embrace it as well. The Committee on Hawaiian Affairs and the Committee on Waterland started last year with the pilot program to also have our hearing notices for committee meetings in Hawaiian. We try to use Olelo Hawaii as much as possible. We have hearing notices that are in Olelo Hawaii. We are now offering Hawaiian language interpreters, if requested, in, in our hearings. He ʻelele hoʻi kēia mai ke kaiāulu ʻōlelo Hawaiʻi nō hoʻi. I come before you as a, as a representative of the Pūnana Leo system, the Pūnana Leo Wai'anae. So Senate Bill 2687 is an important bill. The first part of the bill is so that we can translate the Hawaii State Constitution into Olelo Hawaii. And so we're looking to work with Ka Haka 'Ula and Hawaii Nui Akea to get that done. Um, and that's something that is probably long overdue. Pili ka mahele ʻelua o ia pila i ka hoʻohana ʻia ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā hale hoʻokolokolo a pau o Hawaiʻi. I ka hoʻomaka ʻana o ka makahiki 2018, i kū ai ʻo Kaleikoa Kaʻeo, he kumu kulanui kaiāulu ma Maui, i mua o ka ʻaha hoʻokolokolo o Maui me ka hoʻohana pū i ka ʻōlelo Hawaiʻi. And I'm going to give you another opportunity, Mr. Kaʻeo, to just identify yourself, just so the record is clear. Um, I'm going to ask you one last time, is your name Samuel Kaʻeo? Eia wau ke kū nei ma mua ou, ʻo ia ke kanaka āu i kāhea mai nei, ke kū nei ma mua ou, e ka luna kānāwai. Aloha. Okay, you know, the, the court is unable to get a definitive determination for the record that the defendant's ʻOiai ua hoʻoholo ʻē ʻia ka holomua ʻana o nā hana a pau ma ia hoʻokolokolo ma ka ʻōlelo Pelekania, ʻaʻole nō i ʻae ʻia kona hoʻohana ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea ka ʻōlelo Hawaiʻi? Pehea lā? ʻAʻole hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi ma Hawaiʻi? No laila i hoʻopaʻi ʻia ai ʻo ia me ka palapala hopu e ka luna kānāwai. He hopena i alu like ai ka poʻe kākoʻo ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻimi ʻana i ka pono e hoʻohana ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā ʻaha hoʻokolokolo a pau o Hawaiʻi Paeʻāina. With what happened in the courtroom of Maui, uh, that was a major catalyst. And I was sitting with uh, two other senators, and uh, we saw this happening, so I called the CJ. So the administrator came to our office, and we expressed the great displeasure of the Senate um, for this. We reminded him that the Hawaiian language is an official language and that uh, everyone who wishes to use Hawaiian should be able to. We also showed him the constitutional requirement. And the challenge we put out is that, you know, the Supreme Court holds all the other branches to living up to the word and the letter of the Constitution. So we expect the judiciary to live up to the letter of the Constitution as well. Well, it certainly gave us uh, an opportunity to reevaluate, reassess what our previous policy was. And Chief Justice Recktenwald really challenged the judiciary leadership. How can we make it better? And the policy that we issued is a reflection of that. That's the culmination of a process. So that was the first part. And then we looked at the policy and we said, well, we need to do enabling language because the Constitution said as provided by law. Hawaiian language can be used as provided by law. We wanted to take it to another level. We wanted to embed it into statute because administrative rules can change. Different justices, different time, different place. But if we can get this Senate bill to the governor's desk and get uh, him to sign it into law, this would require that the judiciary throughout the state of Hawaii provide Hawaiian language court interpreters if requested in the courts. And that's a big deal because that now embeds it in our laws and it makes it something that will last for perpetuity. I ka wā i hāpai ʻia ai kēia pila i ʻākoakoa nui ai ka poʻe e hōʻike ai i ko lākou manaʻo kākoʻo no kēia hōʻoiaʻiʻo ʻana i ka pono e hoʻi hou ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā ʻaha hoʻokolokolo. ʻOiai ʻo ka hapanui he mau hōʻike ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i loaʻa pū ai kekahi mahele ʻōlelo. ʻōlelo ʻana i ke kākoʻo ʻana no kēia pila ʻo Senate Bill 2687. Aloha, my name is uh, Kamana'opono Crabbe. I'm here to uh, testify uh, regarding this bill. And of course, uh, previous to that, greetings to all of you individually. Hauʻoli loa au i ka mālama ʻia o ka pila, no ka mea, manaʻo he waiwai loa ke laha ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā kūʻono a pau nō hoʻi o ka ʻāina. E like me kā kākou ʻōlelo maʻamau, ʻaʻole ma loko ke kula wale nō ma ka lumi kula. ʻO nā papahana kulanui naʻe kahi e ʻimi ʻia ai ke kākoʻo mai kēia mua aku no ka hoʻoikaika hualekikona a kālaiʻōlelo e hoʻohana ʻia ai ma nā ʻaha hoʻokolokolo. Well, we're going to be shameless in asking for the assistance of Hawaiian language speakers. Helu i loko o nā mea like ʻole a kākou e manaʻo he kūpono. I'm coming here to speak about not only Hawaiian language for Hawaiian people here, but for everybody throughout the state. ʻAʻole nō i paʻa kekahi ʻano kūlana kūhelu no ka māhele ʻōlelo ma nā ʻaha hoʻokolokolo o Hawaiʻi a i kēia. Eia naʻe, ua hoʻomaka nō ke aʻoaʻo ʻia ʻana o ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi i hoihoi i ka māhele ʻōlelo me ka ʻimi pū ʻana aku i ala e paʻa ai kekahi ʻano papahana hoʻomākaukau māhele ʻōlelo Hawaiʻi. Manaʻo he pono loa kēia ʻano hana, no ka mea, makemake kākou e paʻa ka moʻolelo o ka kumuhana nō hoʻi ma ka ʻaha hoʻokolokolo. Inā e kū ana kekahi kanaka i mua o ka luna kānāwai, makemake e paʻa kāna ʻōlelo ma ka moʻolelo kūhelu o ka ʻaha hoʻokolokolo. No laila, he mea nui, he kuleana nui no ke kanaka unuhi e māhele ʻōlelo pololei, no ka mea, he he moʻolelo kūhelu ana ia. He hana paʻakikī maoli ke māhele ʻōlelo. Inā he unuhi ʻīwā ma ka wā ʻānō, he ʻano maʻalahi mai nō hoʻi. Akā, ʻo ka hoʻolohe a me ka hoʻopuka manaʻo ma ka wā hoʻokahi, he hana nui maoli. He hana e hoʻokuʻu ai ʻoe i kou mau manaʻo ponoʻī. ʻAʻole hiki ke loiloi, ʻaʻole hiki ke noʻonoʻo i kāna ʻōlelo e hana kohu mea lā, komo ka ʻōlelo ma ka pepeiao, lele nō hoʻi i loko kahi kūʻono i loko nei, a laila puka mai ka ʻōlelo ma ka haole. ʻAʻole like pū me ka wā māhele ʻōlelo ma hope o kāna ʻōlelo, hala kekahi mau mea. Kala mai ka lōʻihi. E like me ka lōʻihi o kāna ʻōlelo ʻana, ka paukū ʻōlelo, pēlā ka nui o nā mea hāʻule. ʻAʻole he mea no ka leʻaleʻa wale nō. No laila, he mea nui kēia no ka ʻōlelo Hawaiʻi i paʻa ka manaʻo mai ke kanaka ʻōlelo a ma ka pepa. No laila, kākoʻo piha wau i kēia pila. Mahalo wau iā ʻoukou i kāu hana nui no ko kākou lāhui. E ola mau ko kākou lāhui, e ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. So I thank you all for being here today and using your power for the good of the Hawaiian language and to help take it forward today. So I thank you all for allowing me to make my testimony. Kaʻu mea hope, hana nui ana ʻo ia. Another thing, he's working pretty hard. No laila, koʻu paipai, pono e aʻo kākou a pau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. And so therefore I say, we should all learn Hawaiian. He hana nui mai koe, a ua komo maoli nō kekahi mau poʻe mākau ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia aʻoaʻo ʻana no ka hana māhele ʻōlelo ma nā ʻaha hoʻokolokolo. ʻO ka lanakila nui, ʻo ia ke kākoʻo a ʻimi hōʻoiaʻiʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi me kona pono ma nā keʻena aupuni ma o ke kānāwai. For the naysayers out there that say, you know, Hawaiian language, ʻōlelo Hawaii, is a novelty or is used as a convenience, I would completely disagree. It's becoming more commonplace in our business, in how we conduct government, in our judicial system. And now we're ready for a whole wave of Hawaiian language court interpreters to start graduating from our kulanuis, and we welcome them with open arms. And, and hopefully we'll, one day we'll have permanent Native Hawaiian court interpreters or ʻŌlelo Hawaii court interpreters here at the state capitol. Ua pōmaikaʻi a he kumu hoʻohālike, he laʻana maikaʻi paha i ʻike ai ko kākou poʻe luna makaʻāinana, nā kiaʻāina, meia, nā alakaʻi o kākou, He kuleana ko lākou, a he kuleana ko kākou e kōkua kekahi i kekahi. Na lākou e kōkua mai, na kākou e kōkua aku iā lākou kekahi, no ka mea, pēlā e hoʻōla i kekahi mea i ʻano moe. No laila, kahi manawa, hana nui ka ʻike, he aha ka waiwai, he aha ka mana o kēlā e hoʻōla ai. No laila, ʻo ia ka hana a kākou. He mau alakaʻi, kiaʻi, a poʻe loea ko kēlā me kēia lāhui a puni ka honua. Keu aku ma Hawaiʻi. A na kēia poʻe mākau Hawaiʻi e hoʻōla a hoʻopaʻa hou i ke kahua o ka ʻike i kēia au. No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nānā aku iā Nā Loea The Masters, he pūkaʻina hou ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe 326. All set? You bet! And to the right, vamp. Alternating feet coming forward on the right. And now opening the knees and kicking the feet. And vamp right. Stamp left, and we're done. Without Hawaiian, it's just not the same. ʻAha Pūnana Leo, reinvigorating the Hawaiian language since 1983. Ka hana o kēia lā, he mau hana hoʻopūʻiwaʻiwa no ka mea, ʻaʻole wau i wānana me kēia ka nui o nā haumāna i kēia wā a ʻike maka. Ua hauʻoli wau ka lohe ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi no mai nā keiki a nā mākua. A ma mua, ʻaʻole, nā keiki wale nō ia, kēia manawa, ua komo nā mākua i loko a maikaʻi. Paʻa ke ola nei ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻō a ma ʻaneʻi. And so all of that work of opening schools, the curriculum, changing laws, changing minds of what people think that they could see value as that being an essential contribution to the whole state, the quality of education, our children for the future has been the major part of our work. Today is a celebration of where we've come from and all of that work behind us, but also to remind us of all the things we still have left today for tomorrow, next week, next month, that we still need to be vigilant about it. E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi, mahalo e hoʻokipa ana ʻoe. And to think about that in our laws, in the preparation of our teachers, our schools, and really reflect on that for what we're going to leave for the next generation. ʻAʻole no ka hoʻonaʻauao wale nō, nui nā ʻaoʻao. Eia nā papa meaʻai. Mahalo. A he mea e hoʻomākaukau ai i ko kākou mākaukau e alakaʻi, e hoʻokele, a e hoʻoholo no ka pono o Hawaiʻi nei. Ka lāhui Hawaiʻi a me kānaka a pau e noho ana ma Hawaiʻi nei. E komo ana kākou i loko o kēlā mau hana. Kēia ka wā e kū i mua, e paipai i nā haumāna, e hōʻike i ka lanakila o ka papahana, a e hoʻomau i ka hana. A piʻi mau i lākou, a komo ma ke ala i hoihoi iā lākou, ma ka ʻoihana i hoihoi iā lākou, akā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a e hoʻomakakoho i kēlā, a e ʻike maka ma ka wā paʻakikī, a ma ka wā ʻāʻumeʻume, e hoʻomanawanui, a e kūpaʻa. Hana hou ma ka laina! ʻO kekahi mea ʻē aʻe ka noʻonoʻo ʻana nā mea liʻiliʻi o ka lā ma ka hale, ma ke kaiāulu e kōkua ai ma ka hoʻonui ʻana aʻe i ka heluna poʻe e ʻauamo ai kēia a noʻonoʻo ai ka poʻe ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka home, ka ʻōlelo ʻōiwi o ka ʻāina. Pono ka poʻe a pau e ʻauamo ma kekahi ʻano. Inā makemake kākou e ikaika hou ai ka ʻōlelo, Pono e ʻōlelo Hawaiʻi e ka poʻe a pau, a pono kākou e kōkua i ka poʻe e hōʻea i laila. Manaʻo wau, he hana nui kēia, akā hiki nō. ʻAʻohe poʻe i manaʻo iki ai e hōʻea mai ana i kēia lā. Ua hōʻea mai. Nui loa ka hana e koe nei, akā na ka poʻe ʻōpio o kēia wā a me kākou e Hoʻomau a noʻonoʻo i loko o ka 20 hou makahiki, ma hea ana kākou? I loko o ka ʻumi hou makahiki, ke piha ka ʻōlelo Hawaiʻi he 50 makahiki ʻōlelo ma ke kūlana kūhelu o kēia mokuʻāina, ma hea ana kākou ma ka piha ʻana he 50 makahiki? Na kākou ia hana. A na kākou a pau e ʻauamo like i ka hana hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi. E hoʻoikaika kākou ma nā wā maʻalahi a ma nā wā ʻāʻumeʻume pū kekahi. E like hoʻi me ka nui makahiki, ka nui hana, me ka nui poʻe i komo ma kēia aukahi, pēlā pū hoʻi ka nui kākoʻo e koe nei no ka hoʻokāʻoi ʻana aku i ka ʻōlelo ʻōiwi o nei ʻāina. Mahalo nui ka nānā ʻana i kēia pukana o ʻĀhaʻiʻōlelo Ola. E nānā aku nō i nā pukana a wikiō hou aku ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 326. A hui hou aku nō, aloha.